Ntawd pais yog tus no los thawj nkauj ntxawm mog. Tag kuv lub thaij pom plooj lawm. No kuv tus nub ua kev zoo siab rau kuv me thiab kuv phob nkawd. No yog peb tus me nkauj ntxawm, muab rau kuv me nkawd zoo siab no. Es thov kom kuv phob kuv me nkawd nyob ntev ntev os. No yog nws ib leeg ua os. Nws ib leeg ua tej zaub mov nws ua tag nrho na, peb tsis li ua tsis pab nws na. Kaj siab thiab ab zoo, deb nyob deb los es mam li ib leeg xwb mam li muab wb ib leeg ib lab rau wb nawb. Mam li ua kev zoo siab rau wb os. Kuv hais lo lus zoo siab rau nej cov me nyuam sawv daws hais tias kuv hais rau Malis lawm los nej txhob tu siab no, lwm hnub nej tuaj ua kuv mam hais rau nej mog. Tom ntej no mus Malis lub neej ho zoo Malis ho mus xav li cas los kom Malis laib li ntawd na, es kom Malis lub neej ho mus txog hnub es ua neej kom mus laus kom txog hnub laus laus plaub hau dawb paug na, es kom muaj tus txiv los kom tau txiv tsuag tsuag, es kom Malis xav tau dab tsi los kom laib, xav tau nyiaj los laib, xav tau kub los laib, xav tau tsheb los kom laib os. Es zoo siab kawg os me Malis, es ua koj tsaug mog. Ua tsaug me ntxhais, hnub no zoo hnub koj tau ua rau koj niam wb ua khoom khuam ua plig rau wb zoo siab mus ua tsaug ntau. Ntshe tiam ntshe tsis pom ib zaug ntxiv li os. Txhob quaj. Hnub no kev zoo siab txhob quaj. Zoo siab xwb. Zoo siab kawg os. Me ntxhais, koj twb yog tus zoo siab muab rau wb zoo siab kawg os. Nws tias nws hlub hlub los nws hlub hlub kawg na. Txhob mus hais phem phem mas hais zoo xwb mas. Tom ntej no mus tseem zoo. Cia kuv txiv hais kom tag tso mas, koj peb mus txiav lus dab tsi na. Tom ntej no koj tseem laib muab ntxiv me na, tsis ua muab neej zoo koj tseem muab ntau tshaj qhov no. Puab tu siab ntau yam puab thiaj hais ntawd tsis ua cas. Vim tias tsis ua cas tsis ua cas. Kuv tsis xav quaj li na. Twb tsis yog kev phem kev zoo siab xwb quaj dab tsi os. Tau mas, yuav noj xwb.